Ndi nthawi ya nkhani ndipo mauno muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Ripoti lomaliza lokhudza ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Achilima ndi anthu ena laonetsa kuti ngozi iyi idachitika chifukwa cha nyengo yoyipa komanso ziganizo zina zimene sizidali zoyenera. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno lati lidzagwiritsa ntchito makina amakono potsimikiza mayina a anthu odzaponya voti. Ndipo mnkhani zina bungwe la Muslim Association of Malawi ladandaula kuti mafumu ena sakufuna chipembedzo cha chisilamu kumpoto mboma la Mzimba. Ndi zimenezi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba ripoti lomaliza lokhudza ngozi ya ndege imene idapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Achilima ndi anthu ena laonetsa kuti ngozi iyi inachitika chifukwa cha nyengo yoyipa komanso ziganizo zina zimene sizinali zoyenera. Kampani ya mdziko la Germany yotchedwa BFU ndi imene yatulutsa zotsatirazi dzulo. Zotsatirazi zati ndegeyi inkauluka m'munsi kwambiri komanso oyendetsa sadalandire uthenga woyenera okhudza mmene nyengo inalili. Ripoti ili latinso amene ankayendetsa ndegeyi adakakamizika kuyendabe ngakhale nyengo sinali bwino pa tsikuli. Ilo lati ngakhale oyendetsa sankadziwa mmene nyengo inalili komanso zimene zinkachitika kunja adakakamizikabe kuyenda zimene zidathandiziranso kuti ngozi iyi ichitike. Ndipo ripoti ili lalinanso kuti oyendetsa ndegeyi sadakonzekere bwino ulendo wawo. Boma linapempha kampani iyi kuti ichite kafukufuku wapadera okhudza ngozi iyi. Ndipo boma dzulo lidati akuluakulu a kampani ya BFU anakumana ndi mawanja oferedwa pamene adawafotokozera za ripotili. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukakhala nawo pamwambo wa chikumbutso cha anthu amene adafa pa ngozi ya ndegeyi. Malinga ndi olankhulira boma komanso nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, mwambo wa chikumbutsowu ukachitikira pamalo amene ngozi idachitikira otchedwa Nthungwa m'boma la Nkhatabe. Akunkuyu akufotokoza. Pamene chikukwana chaka chimodzi kuti abale athu aja adachoka pakati pathu, a president akutipempha tonsefe kuti tikhale nawo amabanja amene ataya abale awo pokumbukira abale amene anatisiya, kuyima nawo limodzi mapemphero pokumbukira zabwino zonse zimene tinachita nawo limodzi. Pomaliza ndidziwitse dziko kuti ndondomeko imeneyi yakonzedwa ngati ndondomeko ya boma, ndipo pozindikira kuti abalewo anachokera m'madera osiyanasiyana, maboma osiyanasiyana komanso mabanja osiyanasiyana, pali kuthekera kuti kukhoza kukhala miyambo ya zikumbutso yosiyanasiyana m'madera monsemo. Ichi chimene boma likupanga motsogozedwa ndi a president ndi molumikizananso ndi mzimu omwewo okumbukira abalewo mbali zosiyanasiyana. Bungwe la Malawi Electoral Commission alengeza kuti lidzagwiritsa ntchito makina amakono potsimikiza mayina a anthu oyenera odzaponya voti. Ndondomekoyi malinga ndi wapampando wa bungweli Mayi Annabel Mtalimanja igwiritsa ntchito makina amene anthu amene analembetsa azidzasindikizapo chala kuti adziwe ngati ali oyenera kuvota kapena ayi. Kathe Maulidi ali ndi ripotili. Mtalimanja ati ndondomeko yosindikiza chala yomwe ndi amakonoyi ithandiza kupewa anthu ena kuvota kawiri. Iwo atinso ndondomekoyi ndi yachangu kusiyana ndi ndondomeko yomwe inkagwiritsidwa ntchito kale yomwe imatengera anthu ogwira ntchito kumeki komanso ovota nthawi yayitali kuti aunike mayina awo mkaundula. Njira imene tikufotokozerayi biometric voter identification ithandizira kuti tikonze mavuto amenewa. Zipangizo zoposa 15,200 kapena ndinene kuti biometric voter identification devices 15,200 zizagwiritsidwa ntchito kuzindikira ovota pogwiritsa chala
ntchito chala cha munthu amene analembetsa voti ndi kufananiza kuti ndi amene ali mkaundula. Amalawi akuyembekezeka kukaponya voti pa 16 Septemba chaka chino. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati pa malamulo anthu akuyenera kudzamba kuponya voti kuyambira 6 koloko mammawa mpaka 4 koloko madzulo. Muslim Association of Malawi adandaula kuti mafumu ena kumpoto mboma la mzimba akulephera kuvomereza kuti chipembedzo cha chisilamu chafika madera wawo, ngakhale bungweli lakhala likulimbikitsa kuti asilamu ndi akhristu azikhalira limodzi mwabata ndi mtendere. Olankhulira bungweli Sheikh Dina Chabulika wati mafumu ndi anthu ena sakudziwabe kuti mdziko muno muli ufulu wa chipembedzo. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Achabulika anayankhula izi pa mzikiti wa Bwengu mbomale pa chikondwerero cha Idi, komwe sikuti kunali asilamu okha komanso mafumu wozungulira derali. Achabulika anati mwachitsanzo mafumu ena anawaletsa nthawi yothayitha kuti achitire mwambowu pa bwalo zamasewero mderali popanda kunena zifukwa zenizeni. Iwo anati akasiku oyamba kamba kuti mkumano wina wa chipembedzochi adawakaniza kuchitiranso pa bwaloli. Asilamu sasokosa, asilamu sabweresa nkhondo, asilamu sabweresa kukangana kwina kulikonse, asilamu ndi mtendere. That's why akamapasana moni amati mtendere ukhale kwa inu. So mtendere ndi mmene ukufunika. Komano mfumu maotcha yomwe inayimirira inkosi jalavikuwa yakuderali inati mafumu akuyenera kulimbikitsa mgwirizano pakati pa akhristu ndi asilamu. Amaotcha ananena kuti asilamu anabwera kuderali kudzakhala ndipo kumawasala kutsutsana ndi zomwe mfumu yaikulu jalavikuwa ikufuna. Tikayikapo chikondi pena paliponse chilichonse chichita bwino, chifukwa anthu ife kwa mafumu ife tikakhala kuti anthu akumapita kukapemphera zambiri loko milandu zimachepa, koma anthu akangokhala kusapemphera milandu imachuluka chifukwa pamakhala palibe chimene chimawalesa. Poyankhulapo zakufunika kwa tsikuli, mmodzi mwa atsogoleri a chipembedzochi kuderali Amgudubule Salanda anati chikondwererochi chimalimbikitsa asilamu kugawana komanso kukondana wina ndi mnzake. Matiphunzitsa kuti ife asilamu tizigawana ndipo tizaziwisa anthu kuti kuzinga tikusatira mwambo wa kholo lathu Abraham. So pano ndi chiphunzitso chimenechi, koma kugawana kokha chikusonyeza kuti anthu ife ndife anthu amodzi. Chikondwererochi chikudza potsatira nkhani ya Abraham m'buku la Korani, pomwe Mulungu adamulamula kuti atenge mwana wake ndi kukamuthira nsembe ngati njira imodzi yoyesa kukhulupirika kwake. Ng'ombe zokwana 20 zinaphedwa pa mzikiti wa Bwengu ndipo nyama anagawana asilamuwa komanso gala anthu ena ndi anthu ovutika. Chipani cha Malawi Congress chadzudzula otsutsa boma ati powaganizira kuti anachitira nkhanza wotsatira chipanichi amene amaperekeza mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kumwambo umene anali nawo mboma la Dedza. Olankhulira chipanichi Mai Jessica Bwira anati anthu oposa 20 anawavulaza ndipo akulandira chithandizo ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lomwe. Mai Kabwira akufotokoza. Malawi Congress Party mukuyipatsa mphamvu pa zimene mukuchita chifukwa ife timayenda mchilungamo, timayenda ndi Mulungu. Mwayesetsa kunamiza anthu bodza kandi zomwezi za mtsogoleri wathu wambuyo amene anatisiya former vice president kunama kokha mpaka kumafika pomati Chakwera wamwalira tikungokuona. Koma mwachepa nazo, dziko lino silinaoneko mtsogoleri amene ngakhala tukwanire bwanji sayankha. Inu mukuyesa kuti yankha ndi kukhapana. Nde ndikuwuzeni kukhapana kwenikweni mukakuona pa 16 September tikakukhapani ndi voti. Ife Chakwera amatiuza tisabwezeni ndipo sitibu. Olankhulira chipani cha Malawi Congress Mai Jessica Bwira. Nduna za chilengedwe a Owen Chomanika yati kuonongeka kwa chilengedwe kamba kugwiritsa ntchito mapepala a plastiki opyapyala
kwakhudza dziko lino. Polankhula pamwambo wokumbukira zachilengedwe pa bwalo la zamasewero la Chongole m'boma la Nkhotakota, achamanika anati zimene zikumachitika ndi zakuti mapepala awa akumaononga mitsinje, miyoyo ya anthu komanso nyama. Unduna zachilengedwe wati dziko lino silikuchita bwino pa nkhani zokhudza kusamalira chilengedwe. Wachiwiri kwa mkulu ona zachilengedwe ku undunawu a Benoni Yasini wanena izi kusalima pa msonkhano okambirana za nkhani zokhudza chilengedwe. Ayasini akufotokoza. Ngati dziko tikuona kuti silikuchita bwino kwambiri, mwina ndi mwina tikuyesera, koma tikuona kabe kuti kuonongeka kwa chilengedwe kupitirira. Komanso mwachisanzo mwina amene timapita kunyanja kuja tikapita kamene kufuna kugula nsomba, tikuona kuti zina zimene tinkazidya nthamene ja nsomba sizikupezekanso, kapenanso tikaona zinyama zimene zimakhala mu nkhalango mwathu mukuonekanso mulibe zimenezi. Komanso ngakhale madambo athu nthawi zina timati tikakhala pafupi timati tikatengakonso madzi koma panopo akukhala uma. Nde izizi zikungoonetsa kuti inde tikuyesetsa, tili ndi malamulo athu osiyanasiyana, koma nthawi zambiri mwina sakulandira chithandizo chambiri. A Benoni Yasini akunduna wa zachilengedwe. Afarai Tererai ndi mkulu woona zachilengedwe ku bungwe la South African National Biodiversity Institute. Popitira ndi nkhanizi, Vision Fund Malawi yachita mgwirizano ndi kampani ya Nicolife umene cholinga chake ndi kupereka insurance kwa magulu a anthu amene abanki mkhonde amene bungweli linayambitsa. Khumbo Kaliwo alemba ripoti ili limene wawerenga Brenda Kayo. Polankhula lachisanu mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa Vision Fund Malawi a Theodola Ntaba ati pofika pa 31 Mei 2025 kampani yakwanitsa kupereka ngongole kwa magulu a banki nkhonde okwana 4,787 omwe akupindulira mamembala 85,000 komanso ana okwana 279,000. Vision Fund Malawi yakhayi kupanga zimene zizi kwa nthawi yayitali, koma panalibe insurance. So tinaganiza kukhala pasi ndi aniko tikuganiza kuti tingapange bwanji kuti tikhale limodzi tibwetse chinthu choti chikasinthe miyoyo ya magulu amene wawa kuti athe kumapitirira kwa nthawi yayitali kukhala m'magulu. So tinaganiza zobwetsa insurance yoti zitha kuti pakachitika cha dzidzidzi lina chilichonse azitha kukhala kuti iwowo magulu akonzekera bwinobwino akutha kupanga respond ku zinthu zimene zizadzidzidzi. Mmodzi mwa akuluakulu a Nicolife Insurance Achimwemwe Kanyenda ati magulu a banki nkhonde amapangidwa chifukwa chokhulupirirana, ndiye ndondomekoyi ithandizira kulimbikitsa chikhulupiriro olo patabwera zovuta zina. Tikudziwa kunena kuti anthu ambiri Malawi kuno sangathe kukwanitsa kugula insurance imene imapezeka maofesi mwathu imene tinene kuti traditional insurance. Komano ndi a Vision Fund tinakhala pansi nkulingalira ndi kupanga program kapena dongosolo kulena kuti tikathe kupanga product yoti ikathe kuwafikira even anthu amene ali m'midzi. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kukhazikitsidwa kumapeto a mwezi uno m'boma la Phalombe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV, wireless yakanema number 1 Malawi monse muno. Takulandirani mene tikupitiriza kupatsirani nkhanizi. Ofesi yona za chinyamata mu mzinda wa Blantyre yachenjeza kuti kukwera kwa chiwerengero cha chinyamata amene amagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo kumwamowa mwauchidakwa komanso mchitidwe ogonana mosadziteteza kukuyika pa chiopsezo maphunziro awo komanso umoyo wa chinyamata. Wadandaula izi ndi mkulu wa achinyamata mu mzindawu a Martha Chilewani pamene ofesi yawo imachititsa msonkhano ozindikiritsa achinyamata zakuopsa kwa mchitidwe otere. Mike Mataka ali ndi ripoti limene akuwerenga Benadetta Mia. Yankhula pa msonkhano omemeza achinyamata kuti asiye makhalidwe oyipa ku bangwe mu mzinda wa Blantyre,
Achilewani adati kukula kwa mchitidwe ogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo, kumwa mowa mochidakwa komanso kugonana mosadziteteza kukupangitsa achinyamata ambiri kuti azisiya sukulu, kutenga mimba zosayembekezera ngakhalenso matenda opasirana kudzera mukugonana kuphatikizapo aedzi. Pamenepa Achilewani anapempha achinyamata kuti apewe makhalidwe oyipa komanso makolo kuti achilimike polangiza ana awo. Uthenga umene tikapasa achinyamata lero mmene tikuyendamu ndionena kuti tikwazindikirisa zokuopsa kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo ngati shisha. Chifukwa achinyamata ambiri amagwiritsa ntchito shisha amangoona ngati chinthu chokusangalatsa. Komanso sizokhazi tikauza zakuopsa kopezeka masitreet monga mmene mukuziwira kale kuti Blantyre kuno achinyamata ambiri ali m'misika mmenemo, ali m'misika mmene mukuopseza anthu ena kuwalanda chifukwa choti achinyamata kusiwa chochita. Lero tikwazindikirisa kuti ali mwayi udakalipobe kwa chinyamatayo chifukwa choti dziko la Malawi likudalira achinyamata amenewo. Mlangizi wa sukulu za purayimali ku Bangwe Abula Mbwana anagwirizana ndi Achilewani ponena kuti makhalidwewa akupangitsa ntchito ya aphunzitsi kukhala yovuta kwambiri, makamaka makalasi omwe ali ndi ana akuluakulu. Mbwana nawo anapempha makolo ndi adindo osiyanasiyana kuti achilimike kuphunzitsa ndi kulangiza achinyamata zakuyipa kogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Ngati aphunzitsa kumava kukoma kuphunzitsa pakati pano mwina macheye ndi ku malower classes mwina standard 1 mpaka na 5, koma mwana akangoziwa kusuta chamba kumwa mowa asikana zachiwerewere na anyamata omwe maphunzironso akuvuta kwambiri, ndipo chikhalidwe chimenechi chikubweretsa negative impact even m'masukulu mwathu chifukwa sakumamveranso aphunzitsi. Mbali imodzi yothandizira achinyamatawa, ofesi ya achinyamatayi yaphunzitsa achinyamata 8 omwe akufikira achinyamata anzawo ndi mauthenga osiyanasiyana m'madera mwawo. Yolanda Chisi ndi mmodzi mwa achinyamata omwe adalandira maphunziro apaderawa ndipo akufotokoza mmene zikuwathandizira. Atengera kunoko kubanga achinyamata ambiri amapezeka kutayirira ndi nkhani zambirimbiri zosiyanasiyana komanso amakhala kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Pachifukwa ichi ife monga achinyamata tikuyeneka tikhale ndi mtima wofuna kuchita zinthu zoti ifenso zitithandiza pamembeto pake dziko lathu lidzakhalanso la mphamvu. Ntchitoyi yomwe ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku UNICEF idabweretsa pamodzi adindo ochokera ku nduna wa zaumoyo, zamaphunziro, chisamaliro cha wanthu komanso adindo akudera. Chilinganizo chonga chomwechi chikuyembekezeka kuchitika ku Ndilande, Chiromoni ndi Zingwangwa mu mzinda wa Blantyre. Ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku la ntchito zachifundo, kampani ya HLB Malawi yapereka zipangizo zothandizira polimbikitsa ukhondo pa chipatala cha Mlambe mboma la Blantyre. Mkulu woona za malonda wa kampaniyi Mayi Florence Kawerama anati adaganiza zothandiza chipatalachi ponena kuti chimagwira ntchito yotamandika. Ndepa chiyambi pomwe ndi eni ake amene anayambitsa HLB poyambirira amakhala ndi chikondi ndi chikhumbokhumbo chakuti pamene tikupanga ntchito zimene tikupanga pali malo amene tichokera, madera amene mmakhala anthu amene amatitumizira ifeyo, anthu amene amagwira ntchito, ndiye timayenereka kuti tibwezere kumene koko. Nde theme ya mwezi uno ndi community services. Ndiye titayang'ana bwinobwino kuti community service tingachite impact bwanji. Panali ndithu nzeru zingapo, tikasese munsewu kuchosa zinyalala, tipite kusika wa Blantyre tikatole maplastiki, koma zimene zozo tikatha kusesa tsiku linoli 1 hour chotsatira chake ndi chani. Ndiye tinazaganiza ndithu kunena kuti tipereke zinthu zimene zingagwiritsidwe ntchito malo amene amafikira anthu ambiri monga chipatala. Ndipo yang'ana zipatala zonse, chipatala cha Mlambe chinali chimene tinaona kuti ndichoti choyenerera kuti tithe kupereka kangachepe kamene tili nako. Mayi Florence Kawerama aku HLB Malawi. Ndipo mkulu woyendetsa ntchito za chipatala cha Mlambe Mayi Florence Manja anayamikira kampani kamba kathandizoli. Chithandizo chimene chichokera ku HLB Malawi International tachilandira mokondwa kwambiri chifukwa chabwera pa nthawi yoyenerera imene ifeyo ngati achipatala chikufunika kwambiri kuchithandizikire kukhala malo nokhala ukhondo komanso kuti anthu asatenge matenda makamaka patient athu oyina kusoponda mbwera malo ano afikire malo a ukhondo pochoka pano athandizike moyenerera komanso asatenge matenda ena aliwonse
checho tachilandira ndi manja awiri mokondwa monyadira muthokoza Mulungu. Kupatula za ukhondo ifeyo kadachipata cha Mlambe timathandiza anthu osiyanasiyana kuchokeranso madera osiyanasiyana, ndipo ngucheza kwathu tinawunikirananso kuti takhala pepete mwansewu timalandira ngozi zosiyanasiyana. Anthu a ngozi aja nthawi zambiri alibe kuthekera, nthawi zambiri akavulala zimene amaonekera athandizidwe, koma kuti atha kulipira mnalanga chepe amakanika timanga tinguwathandiza mwaulere kubwera kwa chithandizo chimene chiso kuti yankha kumbali imeneyo. Mai Florence Manja apa chipatala cha Mlambe mboma la Blantyre. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na inso mitu yake. Ripoti lomaliza lokhudza ngozi ya ndege imene idapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Achilima ndi anthu ena laonetsa kuti ngozi idachitika chifukwa cha nyengo yoyipa komanso ziganizo zina zimene sizidali zoyenera. Bungwe la Malawi Electoral Commission lati lidzagwiritsa ntchito makina amakono potsimikiza mayina a anthu odzaponya voti, ndipo munkhani zina Muslim Association of Malawi yadandaula kuti mafumu ena sakufuna chipembedzo cha Chisilamu kumpoto mboma la Mzimba. Mutha kupeza nkhani izi ndi zambiri pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso poimba star 1895#. Ndi kuchita subscribe ku 1895. Muna indine Ronald Mpaso ndikufunireni tsiku lopambana pene mukupitiriza kuonera maprogramu osangalatsa, maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Mawa wabwino.